Croeso chi yma i'r Gell. Mae'n edrych fel sy'n mynd i fod yn ddwrnod eitha tu allan fan'na heddiw, felly gobeithio gewch chi ddwrnod braf. Un o'r chwilion y dydd heddiw mi fydd trip draw i'r ganolfan gwastraff ag ailgylchu. Mae gen I lond car o bethau i fynd draw yna. Yn gyntaf mae'r llwyni'n yr ardd wedi bod yn tyfu fel do'n i'n bed dros yr wythnosau diwetha. Ac felly, ond ychydig o docio wedi digwydd, dipyn mwy i wneud eto. Mae gen I fynd gwastraff gardd sy'n cael ei wagu bob pythefnos, ond tydi o'm digon mawr i gymryd yr holl doriadau sydd yma. Wedyn, mi nath Steffan y mab symud yn ddiweddar. Oedd o wedi dod â rhai pethau i'n garage ni dros dro tra oedd o'n symud, a rwan wedi penderfynu na diom I hangen nhw, rhaid cael gwared â nhw. A wedyn mae gen I bethau dwi'n sylweddoli, dyn nhw ddim, neu dim byd ond cymryd lle yma. Rhyw offer trydan sydd wedi torri lawr, os gen i'n gobeith I drwsio fo. Bocsys carbod wedi I fod yn archebu pethau ar y we. Mae'n syndod fel mae'r cyfan yn casglu nes fod gen I bentwr angen I fynd draw yna. Mae'n un o'n nodweddion y gymdeithas fodern. Da ni'n cynhyrchu cymaint o wastraff. Yn wir, mae dipyn o broblem amgylcheddol sydd da ni'n delio efo hyn I gyd, a phwyslais mwy a mwy ar ailgylchu. Ac wrth gwrs, taswn i'n onest, mae yna sawl peth arall y gallwn ni I cymryd yna. Pethau dwi'n ei cadw rhag ofn y byddan nhw ddefnyddiol rhyw ddydd. Mae gen I, fel sawl un arall dwi'n siŵr, duniau bron yn wag o baent, dim ond chydig o baent ar ôl, ond dwi'n cadw nhw rhag ofn bydd angen patio fyny rhyw wal rhyw ddydd. Wedyn mae gen I focsys o hen sgriws. Dwi wedi casglu nhw rhag ofn y byddan nhw'n troi yn ddefnyddiol. Hen gyfrifiadau sydd wedi torri lawr, gallu gwneud ambell beth efo fo'n dim llawer, a mewn gwirionedd y ddylwn ni gael gwared efo. Mae gen I ddigon o lyfrau I lenwi blynyddoedd o ddarllen, a nifer dwi'n eitha siŵr na fyddai yn I darllen nhw byth eto. Da ni'n casglu cymaint o bethau na da ni mwy hangen. Wrth gwrs, nid dim ond pethau diangen sydd ganddo ni. Ar y teledu mae yna fwy o Sianeli nag y gallai unrhyw un ohono ni I gwylio I gyd. A thros gyfnod y pandemig, da ni wedi gorfod gwneud heb bethau. Oedden ni'n meddwl oedd yn gwbl hanfodol, a da ni'n gweld fod bywyd yn cario ymlaen yn iawn hebddyn nhw. Yn wir, mae nifer o gwmnïau wedi sylweddoli fod modd gweithio oddi cartref ac nad oes angen cymaint o swyddfeydd mor fawr, gallu'r torri lawr ar y costau. Un o nodweddion bywyd doeth ydy gwybod y gwahaniaeth rhwng y pethau di-angen a'r pethau angenrheidiol. Nid nad oes ganddo ni hawl I fwynhau rhai o'r pethau ychwanegol hynny. Cyn belled a nad ydyn nhw'n cael cymaint o afel ynddo ni, fel na fedrwn ni fyw hebddyn nhw. Dyn ni'n gyfarwydd ar ffordd o ddal mwncyn tydyn ni trwy roi cneuen mewn potel. Daw'r mwncyn ôl y gneuen, ond unwaith mae law yn gafel yn y gneuen, mae ddwrn o'n rhy fawr I ddod allan trwy geg y botel. Be feder o'n wneud? Gollwng fynd ar y gneuen a pheidio cael I damed blasus, ond di mwncyn ddim yn gallu gwneud hynny. Felly mae'n cael I ddal. Ac felly, mi fedrwn ni gael yn dal. Efallai gan yn heiddo, fel y gŵr ifanc goludog ddoth at Iesu, ond oedd yn methu rhoi heibio I gyfaith. A weithiau mae'r pethau yma yn peri bod ni'n colli allan ar y pethau pwysig. Yn siŵr bod ni gyd yn cofio hanes y ddwy chwaer y bu Iesu'n ymweld â nhw. Mi oedd Martha yn poeni am fwyd o pawb oedd wedi dod, oedd Iesu yno I ddisgyblio ac ambell un arall, a doedd ddim eisiau'r pryd fod yn hwyr. Ar y llaw arall mi oedd Mair I chwaer yn eistedd wrth draed y meistr yn gwrando ar yr hyn oedd ganddo I ddweud. Ac wrth I Martha fynd yn fwy rhwystredig a blin I bod hi'n gorfod gwneud y cyfan, dyma droi at Iesu, deitho fo am ddweud wrth I chwaer am beidio bod mor ddiog a chodi i'w helpu. Ymateb Iesu oedd, Martha, dim ots os fydd bwyd chydig yn hwyr heno. Neff neb lwgu, a mae gen I bethau mawr I sôn amdanyn nhw. Martha, rwyt yn pryderu ac yn trafferthu am lawer o bethau, ond un peth sydd yn angenrheidiol. Mae Mair wedi dewis y rhan orau ac nes dygyr oddi arni. Y gwir ydy, rhyw ddydd fyddwn ni gorfod gadael y cwbl ar ôl yn byddwn ni, pan ddaw yn bywyd I ben. Dyna pam ddydodd Iesu, peidiwch â chasglu chi drysorau ar y ddeiar lle mae gwefin a rhwd yn difa,
a lle mae lladron yn torri trwad ac yn lladrata. Casglwch i chi drysorau yn y nef, lle nad yw gwyfyn na rhwd yn difa, a lle nad yw lladron yn torri trwad ac yn lladrata. Oherwydd lle mae dy drysor, yno hefyd bydd dy galon. Wrth gwrs, dydy o ddim yn debyg mae heddiw fydd y diwrnod i'r rhan fwyaf ohono ni orfod gollwng fynd ar yn trysorau daearol. Mi fedrwn ni wneud yn siŵr yn bod ni'n treulio ryw amser wrth draed y meistr yn gwrando arno fo yn ei air, a pheidio casglu'r hyn fydd ddim ond yn llenwi ryw gornel arall yn y garej, nes ni sylweddoli bod rhaid i ni gymryd o i'r ganolfan wastraff. Gadwch i ni weddio. O arglwydd yn Duw, rhoi'n i'r draeth huneb i wybod y gwahaniaeth rhwng y pethau di angen yn ein bywyd a'r pethau da ni wir i hangen. Yn wir helpa ni i wahaniaethu rhwng y pethau pwysig a'r pethau angenrheidiol. A gad i ni heddiw, os gweli di fod yn dda, gasglu rhywbeth fydd yn drysor, fydd yn aros yn ein calon i dragwyddoldeb. Amen. Rwan cyn gorffen, mae gwyliau'r haf yn dod, a mae gen i dipyn o bethau mae rhaid i mi i wneud, ac felly bydd na ddim cymaint o fyfyrdodau'n dod dros yr wythnosau nesaf, ryw un yr wythnos efallai fydd yn dod dros yr wythnosau nesaf. Ond dowch yn ôl, mi fyddai'n dal i'w gwneud nhw a'i danfon nhw allan. Pob bendydd.